Ku Department of Immigration and Citizenship Services kuli chipwirikiti mukuti padakali pano mapassport sakuperekedwanso kwa nzika za dziko lino la Malawi. Ndiye pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi Malawi osiyanasiyana amene amayika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatiridwa bwino kwa malamulo. Ndiyeti apa tili ndi mkulu wina amene maganizo ake akuti ku immigration zinthu ziyendenso bwino. Mkulu wa immigration kapena kuti Director General wa immigration ayenera kuti achotsedwe ntchito. Ndiye ndikhala limodzi kuti timve kuti mkulu amene zifukwa zake zotani zimene akunena kuti ku immigration kuli chipwirikiti ndiponso mkulu wa immigration ayenera kuti asowe kapena kuti asiye ntchito kapena kuti achotsedwe ntchito kuti zinthu ziyendenso bwino. Choncho tikhala limodzi pamene tikumvera mkulu ameneyi ndipo kumapeto ake tipemphani kuti mukhale pompo ndipo mutiwuze kuti kodi inu mukugwirizana nazo zimene akukamba mkulu ameneyi kapena simukugwirizana nazo. This is Nyasa VoiceBox. Thank you for tuning in. Pachizungu pali mawu amene amanenedwa kuti forensic evidence is indisputable in the court of law and elsewhere. Ntchito ya immigration is a forensic work. It is based on forensic science. It needs only an expert of the field to prove it and to handle it. So no Director General Tinawo panowa anala ku amoti iwowo mwinangoswa za military law. Why immigration amapanga study international law, criminal law, citizenship, transnational crime, immigration act, statutory law, criminal procedure and evidence code. Abwana Director General ipo pano akanakhala kunena kuti akwizwa criminal procedure and evidence code imene ndiyofunika kwambiri poteteza china chilichonse choyambilira pa ntchito ya malamulo. Timaopa criminal procedure and evidence code ndimene timayigwiritsa ntchito kwambiri. Akanakhala kuti anayiteteza, anaiopa, anaisamala, sakanapanga tampa system imene ilipo pano yayi. Sakanalo outsider kumuitana olowa immigration internally kupanga tampa system. Koma because he was ignorant and he is still ignorant of the law, that's why panachitidwa zimene zizi. Immigration is a work which is based on law. Ikufuna the one who studied law and apapa even doctrine law iwo amafuna kuti aonese ngati akuiza doctrine law of a necessity. When somebody wants to use doctrine law of necessity, must also avoid to tamper or to introduce any other criminal offense, to constitute any other criminal offense. Umumla anapanga constitute criminal offense. Muli breach of law anapanga breach license yanu wake kupanga offend in any manner. Boma likoza kuluza ndalama zambiri kwa ofisa president sakuziziwa, minister sakuziziwa. Kai viniso pompa haya muntu pana Africa Procurement Committee nditu zindu zivomerezeke administratively in any short kwa eneyo. The DG must be fired and akuyenera kunyamuka azipita. Aononga ziko andanyazisa ziko anyozesa boma zotanu wake boma sakuziziwa. An individual person kuononga ziko lose, an individual person kuononga department ine kwa ineyo. Sindi kuopa nduni na chirungamo azipita. Chifalo kwa ofisa president sakuziziwa, minister sakuziziwa. And hawira nangoitana na tente pangezi ndikupanga zawo zonyasazo. Ndieno tikamachita zinthu apapa. Immigration is a security branch. Is a security department. Pokala security department ikuenekera so izi kama panga zinthu imakhala ikupanga observe the rule of law. Komaso ikuenekera kuti akamasanga munthu azisanga even olata sanga outsider kuchoka ku police. Ndinani nakale nthawi chati mapanga ojeni ya new establishment act review. They only come there as figureheads. They work as figures. Kaya sanga ku police, kaya sanga ku ameyo. Immigration pano payona zisanga mena masangira upirire zoni amasangira mu department kuame mu department yawo yomwe kuame ku police mu police ifeso ku police ku immigration yona zisanga wa mu immigration because amakhala kuiziwa kuchokera pa low rank pa ma junior rank mpaka na kukafika ku rank kumakwera ma levels kumapanga rise muntu. Even mtati mione immigration panopa kulibe rank hierarchy of the ranks. Ukapeza ti kuchoka pa Director General tufika pa Commissioner
andiso ene manena zanena pokumwe kuna kuti we need the commissioner to be sounding as deputy director general. Ndakhala ndikuona so kumbuyo kumabwana kufusana kuti iwe unadinda chifukwa chana. Are you the director general? Inam the director general, iwe ndiwe commissioner. Sasiyana pamene kale mapezati kuti chief immigration officer, it was sounding well, deputy chief immigration officer. In absence of the chief immigration officer, the document which was addressed to the chief immigration officer, the deputy chief immigration officer was able to sign because he was the deputy. He said that I'm the deputy. Koma pana kuti commissioner ndi director general zasiyana. Hakuti wesunga sene document unasena ngati bwanji. Sindikambapo sinachitika zimene zonse. Iwe ndikuchiwa just the commissioner, you are not my deputy. Ilipo department ikakhala panda deputy. Ndinauze nalo commissioner kuti we need to have the deputy director general as well. Then my commissioners to be the commissioners of immigration. I'm a region ngati you have got the commissioners of police was Central, Southern, Eastern. Kukapita hierarchy of the ranks kulibe. Region immigration officer kwina kampeza senior superintendent, kwina superintendent, kwina kampeza CP, kwina chat. Ma DCP aja. Ma commissioner tikanakhala nawo ndi tuziende bwino. Tisakamba beza hierarchy of the rank koma apapa wina afuna safune. Atonongera mbiri ya boma. Ifamile simafuna mbili ya boma yatu yonongeke. Hatonongera mbili ya department family mbili yatu simafuna kuti yonongeke. Tingo thokozota Malawi ati vesese mavuto amene chitika wa network sikufuna kwatu. Ndikufuna kwa anthu awiri zinthu zimakozedwa zizakozedwa kusogolo. Koma ine kwa ine I wish him should go immediately akana mapita mchosa asipita. Munthu anachoka ku pension akananyamuka somabwera ku pension anabwera ukalamba wa saka 74 akana mabwerera kwa ine kumbali ya ine mene ndikufera ineyo. Ndononga anabwera kuzaononga department anationongera zakanika zamfuti sizigwirizana ndilo apa kana khalota anali wa police bolako akanapanga obuzevula akanapanga consult because amati zelu zaikadavika sima mmazi kuitana maofisala kumangu amenya makofi kungomusa tiwe kasiyo uniform kofi sopanda chifukwa choveka bwino no familiarization tour kuti chore chokapo pita kwa kuti transfer kundipanga koma saa kundiziwa kwafusa kuti tikumane nawo ndaimina kuti wa tujino you cannot meet me hasa ukumbuye kwa china meda china mankhwala tikakhalani mawo dimachani mavuto athu timakumana nawo iwe wakuti ine singakhale kumene koko analandira post ya director general immigration akukana kuvala uniform auti siningavale uniform ine ndili pano ndine brigadier wa retired wa kuwame lunch ya director general ndi yaing'ono kupanga compare ndi brigadier titati tifuse iwo salala malandia ndiyo brigadier kapena ndi ya director general akulandira salary privileges and remunerations akulandira achani akulandira ya director general immigration koma iwo akunena kuti yayi ine ndi brigadier general rank ndi aikulu kuposa yani ya director general therefore sindigavala uniform titati tifuse iwo anavomera post ya director general kapena ya brigadier general anavomera post ya director general sanavomera post ya yani ya brigadier general chilichonse chimene akulandira chili pa grade ya director general of immigration amaenekera azivala uniform manakana yet branch yathu ndi ya security in nature and the post imene alipo ya director general has got the designated type of uniform. The designated uniform, it has got its own regalia. Zosola kwika zokhazoka mundu osavaza zake ine kwa ine kayanditana kasanditana atinyozesera ziko anyozesa boma limene ndilokoma lilipo panoli anyozesa achoke kwa ine azipita kuti olatanena kuti andifuse ndafusa tinangula zimene zija usati kuna aunyozesa boma sili kuzwaje boma la bwino ngati ilili department ya bwino ngati iyi bwachi kumuntu kubwera ndi makiyi kuloka office ya nzake deputy wake kuloka basi pa kusintha loko nzake ali kunyumba katundu wake ali momwe mungati munthu wake ukuyenda bwino zola kuyika zokhazoka zikomo.